na sa ano, City High. City High? Oh, ikaw, you love your school? Oh, Ano mo school di ay? City High siya. Oh, City High, CGM. Ikaw sa Central ka. You love your school? Mami, 4 month ang central. Ang Central nga imo man ang school good. Ang City High katong school ni Kuya ba? Kuya Olsen sa una. Before. So dito na si Ate Julene og si GM. GM, what? Si Ate Julie na Kuya School. Man. Dayon. And ako sa Statio. Dili oy si State yo tapad sa Central. Di, Sa SPED. Sa SPED ka. sa speed. Sa speed. Oo. SPED. Speed. SPED. SPED. Speed. Sa SPED ay ka. Kisa imong teacher si Mami, wala ka na aski ako teacher. Neyman. unsa na yung name ni teacher? Teacher. Unsa na yung name ni teacher day? Teacher. Unsa yung name sa imong teacher? Teacher. No? Dili ko balo, teacher lang ko. Sa eskwela man. Teacher Glenda. Teacher Glenda! Na. Balubi na siya. Sige na, go. Oh, enough na for the black. Oh, you use the ano na sa ilang mga t-shirt. What color ilang t-shirt lang ga? It's color. Color? Sa ilang t-shirt. Blue. Higo blue. Kana? Blue din na. Oh, liligid na, liligid na. Oh no. Don't run away. Don't run away, crayons. Sige, go. Ayaw. Gamay na lang unta nga crayons nimo atong paliton lang ga. Or you like that one? You like that one? You like this one? The jumbo? Jumbo? You like this? Asa jumbo? Jumbo man eh, because it's so big. Asa? Let's see. Sige na. Sige na kay. Hi. Oh, the same gani. Unsa man you like na i-change na to imuhang crayons. Katunang small imong crayons. You like that? Gumay. Oh, sige na, go, go. Muna, unsa niyang brown man na? Asa ni mo i-color ang brown? Sa asa ang brown? Unsa dire ang color sa brown? Unsa i-color sa brown? Board. Board. Very good. Because brown man ang bird. Brown di ang board. Oh, and Unsa pa ang brown? Ang red na siya and unsa pa? Philippines. Philippines. Wow, very good. Philippines. Unsay kulang? What is the kulang? Para mahimong Philippine flag. Red, blue, and unsay sunod? There are 3. Wow! Good job, Bibi. Red, blue, and yellow. Good job, Bibi. Philippines. Philippines. Sila Philippines lang ga? Wow! Good job. Ano akong palangga, oy. Mami, balo ko ang song sa Philippines. Sige daw, unsa ang song sa Philippines, be? Balada gilo, upay kita lala, bay ada poso, fay sa poy duhay. Wow. Lupang hinirang. That is lupang hinirang lang ga? Yes. Wow. Very good. Muna akong palangga, oy. Sige na. Color na.